jumala head. Meid on käis nõukogude jumala head, eks ole. Ja see alati oli, see oli kolm kord nädalas ilmus. Ja see oli alati on suur sündmus, aga me seal küla otsas suurt rohkem inimes näid, kui vahest postel tuli mööta ei lähe. Ikka mille vaatakse, Hiiumaa on tulnud. Meil läks ise kästi. Pärast võetasin nõukogude eest ära ja ei andi Hiiumaa. Aga mis teid saaremal oli? Kommunismi ehitaja. Kuidas teisi sündiste? Mille vaatakse, kas kommu on tulnud? Te ei pole teada, et kommu oli ma mitukümmend aastat sees. Eks ole? Ja vaata, see Hiiumaa lehem oli ka tore. Mamma alati võttes Adrit selle lehemuu käest ära ja ütles, et anna ma vaada ruttu ära, kes sornud on, ja võttes selle viimast lehekülle lahti. Ja mul oli nii igav, et ma pole lugeda oskab, ma pisin poismast saaks ka midagi sellest suurest sündmusest osa. Ajaleht, ja ma olin 4-5 aastat, kui ma õppisin lugema. Sest ma tahtsin ju ajalehest lugeda midagi. Ja siis sain see ajalehe kätte ja siin oli sellest toredad asju. Ja mul meid lemmikrubriik, mul tädi ene. Ja lemmikrubriik on alati see möödunud nädalal krimirubriik. Ja kui rakker oli sisse lööb. Ja aga Iidlen on alati kõige rohkem kohta väga salliv. Nüüd aga kogu propageeritakse, et me ei peame olema kõige inimrühmade suures väga salliv. Aga kuulake, mis 72 aastal, millal see on? 72 aastal 18. juuli. Nii, kirjutaks möödunud nädalal. Märatsas on peal. Kolmapäeval tegutses liialt energiliselt. Kangema kraami najal. Oma kodust on meil metsamaande tööline Artur Jüriso. Nüüd on tal võimalus 15 päeva rahulikult asja üle järel. Kellel see liige tehaks, eks ole? Vaadam järgmest lehe, kas igakord, kas ei ju kriminaal nii juma jälle möödunud nädal. Lauga õhtu poolikul, jästused võidu väljagu ääres bussipeatuses kaks meest. Kaks Kalevid. Kalev Valk metsamajandist ja Kalev Römmel remondi ja ehitusvalitsusest. Nendega koos oli ka kaks pudeljat veidi, millel nad püüdsid lõppu peale teha. Miestele esitati süüdistus alkoholi pruukimisest avalikus kohas. Kõik nimetatud peavad trahvi maksma. Need kaks Kalevit ja küllab ka kaks pudeljat veidi. Solidaarselt. Igav tore. Aga mamma ütles kogu aeg, et Hiiu lehtes siin pole settegi. Mis neist hoida? Ja ma olin ka suurem otsa, mamma jäta need Hiiu oma lehed, et siin nii mõnus alati lugeda, nii mõnusest kirjutada. No siin pole midagi, aga siin oli alati. Ja sotsialistliku võistluse tabeleid oli. Kes oli kõige rohkem pildile igat, kes oli kõige rohkem piimu lüpsin. Ja siis ma alati vaatasin, kui putkastu kurivaim oli kogu aeg seal taga otsas. Ikka siin ma olin ka padri juht ka. No loeme nüüd. Kõik otsustatakse põllu. Noh, mis ma loen siin? Üldpilt viljalõikusega on praegu hea, kuid see ei käi kõigi majandeta kohta. Lõikustööde hooajaks koostatud graafikust jäid maha Leenine nimeline ühenduse kulus ning putkaste sovoon. EKP keskkomitees toimunud saagikorrustuse nõupidamise põhjal rääkis rajooni täitevkomitee esimees Maksim Kauber, et viljakoristus on tihti kõrvuti asutvate ja ühesuguste looduslikust tingimustes olevate majandete töötekku väga erinev. Samasugune olukord oli Hiiumaal. Esmaspäeval oli kahe naabri sõprusugloosi ja putkastusugloosi vahevi ja koristamisel kogus 22%. Aga ometki tasus nende poolt olla. Putkastusugloosi. Mis sa istud siia hakkame, et minem järgi sa jääd maha?